Mam super moce, mam super moce. I to super moce dzięki firmi 7Rims. I bezprzewodowy mikrofonu, gdzie teraz mogę mówić i na takiej odległości, a wy mnie wspaniale możecie słyszeć. Bezprzewodowy mikrofon 7Rims E-Ray DW10. Ma złącze typu C do telefonu, złącze audio 3,5 mm do kamery i złącze USB. Co nam teraz umożliwia, że możemy z daleka pokazywać, a wy nas wspaniale możecie słyszeć.